Tojjhuwânna rèng binè' ètotop panèka sopajâ ta' bisa ngala' parhatèyanna orèng lakè'. Bân ètarè' panèka tarètan bâdâ dân kaulâ katemmon atotop. Bânnè coma karoghun karè panèka atotop kakabbhi. Apa nè jhâlângnga kèra? Mala atotop kakabbhi. Duwâ' dân kaulâ nyambi pottrèna bâkto panèka. Karna bâkto panèka bâdâ è adâ'na dân kaulâ, kaulâ ajhâlân ngatèla' sè anyama rèng binè', karna bâdâ dân kaulâ rèng lakè' nyènglè, Pak. Nyènglè. Artèna apa? Èsoro èpakaadâ' kaulâ. Karna napa? Rèng lakè' panèka ta' nèng bâdâ è budina rèng binè'. Apa napa? Abu, rèng binè' panèka bahaya, tarètan. Allahumma shalli ala Muhammad. Abu, sampèyan rèng lakè' èsogok kalabân dhunnya. Ta' bisa. Èsogok kalabân jabâdhân. Ya, bi' engko' èberri' pèssè sa M kakè. Kor kakè atoro' ka sèngko'. Ta' bisa. Èberri' jabâdhân kakè kor atoro' ka sèngko', bi' engko' bhâkal èpadhâddhiyâ presiden. Ta' bisa. Kèng mon èberri' dhunnya ta' bisa, èberri' jabâdhân ta' bisa. Lu èberri' rèng binè' bân ko. Wo. Panèka ca'èpon Al-Qur'an, "Inna kaidahunna azim." Abu rèng binè' arèya luar biasa. Habib Syauqi panèka pernah acarèta ka dân kaulâ, "Bib, sampèyan mon onèng rèng lakè' panèka bâdâ è budina rèng binè', pas kong-langkong ngatèla' ka tongkèng rèng binè', arèya tongkèng rèng binè' arèya ènaè bân sètan." Èolok artèna, aya, aya dânna, aya dânna. Allahumma shalli ala Muhammad. Mèlana orèng lakè' panèka mon bâdâ è budina rèng binè' sè èjhâlâng, ora langsung urusan panèka pon, urusan. Allahumma shalli ala Muhammad. Inna kaidahunna azim. Orèng binè' panèka luar biasa. Bisa manyalamet, mamaso' ka sowarghâ, bisa majermusaghi ka naraka.